alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist báinol, bála asó buli acá gorí. Yián tokka de hóbor, Mongdur hóbor. Arkanor Mongdur hóbor. Nam hóraf óiye de híndilla bodnam loiyaré zasé, hodún híndilla farar zimmadar ókkolor zasé, maincóre hodún zasé, zulum seda gorédde híndilla ekkán hóbor en hoiyaré leikké. Leikké de zasé ibá Mayu Wabes hoiyaré uggúa midiya ibár mazé leikké, Mongdu, Októbor 10 tarík. Arkanor Mongdur ore zasé híndilla kessú Októboror mazé cúru goríyaré zasé fulic ókkol híndilla, Lawaka hoódde immigration ókkol híndilla tará dinúa bon goríyaré zasé, e saran thain goré dúa ratiya manúic hongorot honnúa roiyé híndilla ratiya cek goré dúa. Te e saran thain goré de hín zasé tará saisé goríbolla buli hámica asé, age accíl, ehón amottú noiya gorí cúru goijjé, mazottú no accíl. Te híndilla Nyoma town Rekwa en hoilé Mongdu town or uggúa Rekwa farar mazé, ibá niki Óucorimu buli hoó, Ulating. Borma nam óilde Ulating, Musolman nam óilde zasé Mujibulla, Mujiulla. Te híbar zasé cúñço, híbar uggúa nisottú cúñço fua, ó Muhammod Khan buli hoó, zibá niki Sera Ducukkuror zasé, cúddor báiyain. 43 bosór, 43 bosór boc, fara yíanor mazé táke, e saran thain goittó zasé, giyé de eçe zasé, híndilla e saran thain goríbolla giyé de eçe zasé, híndilla ami ó sami pundren zasé, zin asé ó agor foto ókkol ó, ín card, bas asé, MBC r card, ín beggún lage eçe e saran thain. Te hín loiyaré thain gorí faribólla buli giyé de eçe, híndilla e saran thain zasé, nodiyaré zasé híndilla, farar mazé tará híndilla kessú farar zimmadar ókkol asé de híndilla, zagar mazé zasé tará híndilla token za la buli zasé giyé de híndilla ekkán hóbor eriya. Te híndilla token za zasé yían loiyaré tará híndilla, agor ziyán taráttu, zin fara accíl hínor mazé honó hín gorá no foittó. Te híndilla farar mazé zasé bout zone híndilla token za no loiyaré zasé híndilla, tái zagói. Híndilla Óucorimuttu zasé token za la buli giyé de za de héçe zasé tará híndilla honnúa aré dibo, horé dibo, hone loibo, híndilla mazé hotáttarar mazé eçe zasé hodún, híndilla tará thiañ foicá há de erúa hodún sede beder mamela goré. Te hín zasé tará kiyólla buli loón hoilé hín zasé loiyaré zasé ehón zin, ehón card, zin MBC card no táile ekkán token za hámaká lage. Yían loiyaré zasé ehón, Mongdu boci dong ikká agagura duñri fare de hétolla buli MBC zoruri yían hoór. Híndilla zoruri hín ore zasé hámaká lage de hísafe yá baade zasé, ratiya zasé, tákite e saran thain gorá fore de hétolla buli, hín zasé, Óucorimu ókkolottu zasé, híndilla token za loó. Híndilla zasé farattú niyolite, farattú góilte, ehón token za hín beca beci zoruri. Te hínore zasé ehón beca beci thiañ foicá diyaré loó fore, farar zasé zimmadar ókkole zasé hínor mazé thiañ foicá loó. Híndilla hodún mosola mosili ó waide. Hín zasé Mongdur ore zasé óren hoiyaré leikké de eriya. Te zeén niki zasé híndilla 2017 mazé yó zasé híndilla sede beder mosola mosili onora age zin fúinno eriya. Te hínor zoriya zasé tará hétolla buli zasé, ze honó gór ókkolor mazé cek goré, gór ókkolor mazé tomar cek goré hétolla buli zasé, ehón e saran thain goittó hoiyé. Te ehóno zettór mazé dec báñga cúru óiye, te dec zettór mazé báñga cúru óiye, ehóno zasé kessú híndilla taráttu dhor asé wa. Taráttu dhor asé de híndilla kessú manúic, aiyóre tákibo, en hoiyóre Mongdur mazé híndilla townor mazé agagura elan gorí de híndilla hóbor asé. Te híndilla zasé ze honó ki epparattú epparat zaite token za laibo, híndilla epparattú epparat aiyóre tákite e saran thain gorá foribó. Híndilla hókumote elan gorí raikké de asé. Te hínoré zasé zettór mazé epparattú epparat zaite e saran thain gorá fore token za lage. Farattú manúic zin farar mazé age lóti asé de manúic eri, ehóno noiya manúic no. Híndilla manúicottú zasé híndilla ukata security ókkole, híndilla Óucorimu ókkole thiañ foicá loiyaré zulum seta goré, hoito saá de eriya hóbor yíanor mazé. Baki ín óilde zasé Mongdur hóbor, Mongdur townor hóbor eriya, Rekwa ókkolor hóbor. Te mana hóbor yían buli ekkán buli no, ere Mongdu agagura zedún Rekwa ókkol asé beggúnor mazé ham ín goré, to ar faralle faralle yó goré, ín age yó goijjé, ehóno goré. To hétolla buli zasé, ín zasé midiya ókkolor mazé hóbor ín uçér. To zin niki Lawaka ókkol, fulic ókkol miliyaré zasé tará e saran thain gorér, e saran saik gorér. Yá baade yó hínolla buli token za manúicottú loó fore de hínore, e farar Óucorimu ókkole zasé hínottú manúicottú sulasuli gorér híndilla. Yían óilde zasé Mongdur hóbor. Ji, yián tokka de hóbor, Rengunor uore kessú giyói de 10 dinor bútore Becá beci bum fuitte en hoódde, ekkor háitbar na háitbar uore zasé bum fuitte en. Toi endilla zasé zani faijjí de eriya. Toi KKBOM uggwá midiya íbar mazé leikké Rengun, Októbor 10 tarík, 2021, aziyar hóbor. Rengun Daing ziyán Rengunor townor uore zasé, fura Rengunor uore eriya. Kessú town ókkolor uore zasé endilla 10 dinor bútore, Októbor 1 tarík lóti 10 tarík foijjonto héçe bútore bum fuitte de ekkor háitbar foijjonto fuitte en hoódde eriya bum. Te endilla ekkor háitbar uore bum fuitte de héndilla becá beci manúic ó moijjé en hoór, héndilla zasé becá beci hótara óiye, moijjé manúic. Yar baade yó zasé bum fuitte de héndilla town ókkolor mazé nam óilde, ziín niki Laing, Kamaye, Insein, Mauklapa, Linseya, Lengku, Tagida, Dopong, Tondogong, Komu, Kuenken, Kuenken Kong, Tedwe, Mingladong, Della, Renking, Behen, Maung Dogong, Tuepeta, Mobi, endilla fara ókkol, endilla town ókkol beggúnor mazé asé bum fuitte de, 19 townor mazé bum fuitte buli hoór. Ekkor háit. Toi 19 townor mazé bum fuitte Rengunor uore hín. Ín Rengunor mazé be townor, town eriya Rengun. Rengunor añçá hañsé zedún town asé beggúnot fuitte de eriya. Rengun main townot no, lekin Rengunor hañsá zedún town asé beggúnor mazé fuitte de. Bec bec manúic asé de fara, zaga ókkol eriya. Te endilla zasé fuitte de 19 foijjonto townor mazé fuçai de endilla háitbaror uore zasé, ekkor háitbaror uore fuitte de yián zasé zani faijjé. Endilla bum fuitte de zaga zasé endilla becá beci bum fuitte de endilla town ókkolor mazé yó. Ar zasé no fuçe de héndilla yó asé, bum ókkol asé. Ínoré zasé military ókkole zasé endilla 10 motto zasé endilla tunare zasé beci zasé endilla tarare bout dilla gorá giyé, endilla zasé 10 motto tunare beci endilla bum no fuçe de zagar mazé yó becá beci endilla hótara óiye de asé yián zasé endilla hodún hóbor zan. Endilla Októbor 10 taríkor mazé endilla binna sóri zasé endilla Tagida, ziyán Tagida miyone asé yiánor lerek 4 lombor rekkuwa. Yiánor mazé yó zasé endilla Cukinta Leng hoiyar uggwá zasé rastar. Íbar uore zasé endilla fulicor zasé second dhakottún endilla bum duwa fuitte de binna yiáno zasé zana giyé endilla military torfóttu tinnúa military duk faiyé de asé endilla, kintu maincé hóboror mazé hoiyé en hoódde eriya. Hóboror mazé hoiyé, yián zasé zani faijjé. Te endilla tará aró zasé endilla Dopong miyone asé de yiánor mazé Omposin hoódde asé, Tagida miyo ódode zaga yiánor mazé, zaga ódode yínor mazé becá beci asé ódode endilla 9 taríkot mazé gelde hailla endilla ódode thana saira ókkol zasé endilla hókumotor ofis ókkolor mazé endilla bum fuitte de endilla zana giyé. Te endilla lamattú aró lekí asé hoçé hoçé bum ókkol fuitte de. Te bum zeçé zeçé fuitte héçe héçe nam ókkol hoiyé, lamba gorí hóboror mazé hoiyé. Te yián main hóbor óilde asé Rengunor mazé, Rengun town ókkolor mazé motamuti asé háitbaror uore, ekkor háitbaror uore asé endilla bum fuitte de, bum nize baze maijjé de endilla pablik ókkole, hókumot ókkolore maijjé de eriya, ehón asé de military zulum, zalem military ókkol íbare maijjé de ókkol hóbor ókkol eriya. Te hóbor óilde asé iín beggún zasé de PDF ókkol ziín pablik ókkole hókumotore mara dóra gorér héndilla hodún hóbor eriya. Iín óilde asé Rengunor hálot eriya. Ibá de asé guli maijjé de hín no, guli maijjé de hín baade ibá bum fuçai de. Ibá át bum, héndilla bum lagaiyé de bum, héndilla zasé zaga zaga zasé thaim bum, héndilla karuwar bum, bout dilla bum ókkol asé. Te héndilla bum ókkol zasé fuçai de, zasé héndilla 19 townor mazé fuçai de 10 dinor bútore, yián ekká de hóbor eriya. Te iín óilde zasé CDM goré ar de asé CRPH, NUG ókkolor kamiyabir hóbor ókkol. Ji, yián tó ekká de hóbor, DVB-r hóbor. DVB-r hóboror mazé lekédde, aziyar hóbor eriya, NUG loi aró zasé CRPH, ítara zibá ehón NUG, CRPH zibá hókumot hoiyaré aiyéra, ítara loi aró zasé zedún dec ókkole sásumó gorér, zedún dec ókkole ítararé attí amme fúe goré zasé taráre kobul gorí lor, endilla taráre saport goré de hodún dec nani ehón hóboror mazé uçér, hóbora hóbori beggúne far. Endilla dec ínoré military torfóttu zasé taráre kéngkua gorér hoódde, taráre mana gorér, taráre zasé mani hóbor ókkol zasé tará fadde hísabe, mani NUG tará loi aró zasé sásumó nogoríbolla endilla kéngkua gorér hoódde eriya. Yián óilde zasé DVB-r hóbor. Ami asé iínoré asúra zibá asé eriya, zibá NUG, zibá CRPH, ítararé ze tará loi aró tará loi taalukat gorér, endilla dec ókkol zasé, Nangengka Teyung or mazé zasé endilla, baáror zasé endilla embassy ókkol ókkolor mazé endilla, Kulath Maggar asé endilla, sain goré de endilla dec ókkolor, aró kissú asé endilla, zimmadar ókkol endilla decor. Ítara beci zasé ehón, taráre zasé zaiyóre ehón kenkua gorédde, Bormar hókumote zasé, yián zasé zana giyé endilla, ar yián zeén niki kenkua gorédde, military torfóttu zasé endilla, tará zasé endilla, mani terrorist party, tará zasé decor bútore zasé beca beci maramari gorér, en hoiyóre zasé, taráre zasé bonnai gorédde. Te CRPH ar de NUG dinúa asé, hítarare zasé mani, beggún zasé mili zuli zasé, amiyo soiyóre pura asura hoddé ibare eriya. Ibe zasé zin ehón decor bútore harkot gorér, te decor bútore PDF or lorai soler, in zasé, ehón Bormar hókumote zasé, endilla Kulath Maggar, endilla zasé, sain goré de, endilla zasé, mani ofis ókkolot, endilla zasé, sofarat ókkolot, oinno decor, endilla zasé, dec ókkolor mazé endilla oinno dec loiyóre sasé mui goré de, endilla dec ókkolor zodi tarar ofis ókkolor mazé zai zaiyóre hóbor ókkol zasé, endilla dedde zasé, mani NUG hoddé iba zasé, tara decor hóraf gorér, decor bútore lorai gorér, luksan gorér, hókumotore mara dóra gorér, en hoiyóre hóbor in zasé, ehón tara zasé endilla kenkua gorédde NUG lla buli. Te yián bonnai ókkol zasé bare gorédde. Te yián óile zasé, amiyo soiyóre asura ziba asé, híbar zasé kissú bonnai gorédde, Bormar hókumot ehón asé de military ókkol inore kenkua gorédde, oinno decor loiyóre sasé mui gorédde tolla, yián óile hóbor Bormar hókumotor.